Helo, Adam ydw i. Mae Dewi Dreinog eisiau tyfu hadau blodau haul. He wants to grow sunflower seeds. Hadau blodau haul. Ac mae Beca Broga yn llawn cyffro. Full of excitement, llawn cyffro. Oeddech chi'n gwybod, mae planhigion sy'n creu hadau, plants create seeds, a hadau sy'n creu planhigion newydd. Seeds create new plants, hadau sy'n creu planhigion newydd. Mae un hedyn blodyn haul, sunflower, yn gallu creu llawer o hadau newydd. Mae planhigion yn creu blodau, flowers, blodau, ac o'r blodau daw hadau newydd. Mae gan flodau diwbiau hir, long tubes, tiwbiau hir, sy'n storio powdwr mân melyn, yellow powder, powdwr mân melyn. Beth ydy enw'r powdwr hwn? Wel, dyma'r paich, pollen, dyma'r paich. Mae blodau o bob lliw yn yr ardd, all kinds of colours, o bob lliw. Mwyn denu'r pryfed beichio, pollinating insects, i fynd o flodyn i flodyn i flodyn, flower to flower to flower, o flodyn i flodyn i flodyn, yn casglu, collecting, yn casglu paich. Derau i dyfu hadau blodau haul. Mae angen heulwen, dŵr, a phridd i dyfu hadau blodau haul. Hefyd, mae angen potyn, ychydig o gompost, label, a ffensil i wneud y dasg. Rydym yn plannu hadau blodau haul yn y Gwanwyn, in spring, yn y Gwanwyn. Yn gyntaf, mae angen llenwi'r potyn gyda chompost. Fill the pot, llenwi'r potyn gyda chompost. Nesaf, mae angen creu twll. We need to create a hole. Mae angen creu twll gyda bys neu gyda ffensil. Rowch yr hedyn yn y twll yn ofalus. Carefully, yn ofalus. Ac yna, ychydig o gompost ar ei ben. Ychydig o gompost ar ei ben. Ac yn olaf, lastly, label gydag enw'r planhigyn arno, with a plant's name, gydag enw'r planhigyn arno. Cofiwch roi dŵr i'r hedyn seed, i'r hedyn dyfu. Mae blodau haul yn tyfu'n gryf ac yn dal. They grow strong and tall, yn gryf ac yn dal. Yn uwch nag y gall Beca Broga neidio hyd yn oed. Much higher than Beca Broga can neidio, jump, neidio. Mae angen help ar blanhigion tal i sefyll yn syth mewn gwyntoedd cryf. Let's help them stand tall and strong in the wind. Sefyll yn syth mewn gwyntoedd cryf. Bydd Dewi Dreinog yn cadw'r blodau haul yn ddiogel, safe, yn ddiogel, drwy clymu'n sound tie tightly, clymu'n sound i ffyn bambŵ. Ydych chi eisiau tyfu, do you want to grow? Ydych chi eisiau tyfu blodyn haul tal fel Dewi Dreinog a Beca Broga? Pob hwyl a joiwch y garddio.